ani ruwaibo. Lama lamkolo naharwi naiba kamani khorang khwnao. Wanama paya, o Subrai ang le bwkha se ani ruwaibo. Apha nwng bai yakardi thangla chini hano pogwi. Khakchangma kwrwi kha chini hao le kwrwi kha tongthokma. Tulasikor block ni Lobar Bagan amchai ni yagulo chwng o jora o haino hai phai sokpaijak mairung kwrwi kami o. Norok nugwi mankha na haino hai tiyar khalaijak tongo mairung baknani bagwi. Mangpili tisanano koinai twrwk twrwk chwng kok sanani chaitoknai khoroksa khoroknwi kamini lukurok bai. Saimanani chaitoknai borokni condition 12 dino bobo hai bobo hai khe borok laikha. Ang direct je kamini lukurok line bachalai tongmani ayang phaching thangnai. Tei borok bai mankha hwnkhe thaya thani kok sanani chaitok lainai. Chwng jotono saimano corona virus ni bagwi hakotor gwnangwi 21 days ni lockdown khlaijakmani eba bondo khlaijakmani tini bai hwnkha khe 12 days lai thangkha, 12 din laikha. 12 dino hasteni Tiprasarok samung tang chanairok eba aji chanairok bobo hai bobo hai khe biyalo kwlainani nangkha. Bobo hai bobo hai khe borok o 12 din lainani nangkha, ang khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitoknai. Puilano line o bachajak nugwi mankha na o jaijo saka o yaksi gwla kaisa, yagra gwla kaisa borok kaisa kaisa hakchal khe 1 meter kebo ba 1 meter ni hakchal kebo ba 1 meter ni gana o khe achuklaijak je social distance maintain khlaiwi. Puilano ang nini bumung saimanani muchungo, nong kamini bumung tamo? Mairung kwrwi. Bumung khe nini? Osarani. Tini tamni bagwi tini oro phai sokpaikha, sabo ringkha, tamo baknani nai nwng khe sai khna. Tini de, tini ba eko mairung baknani hinwi se montri rok riphaina phaio hinwi khwnao hwnkhe ba oro phai kata naharnani. Nini boyes bwswk rok wngkhana? Anda sajok lai khna bwle. Norokni kami to mairung kwrwi kami hinwi nwngbo saka chwngbo khwnakha. Mairung baknani no tabuk phai tongo, hwnkhe tangwi mairung kwrwi kami hinwi pharjakha nwng saida man agi? Mo mairung kwrwi kami pharjakma ba ang saida man ba bo agi. Agini bwswk bora Birindia rok kaphuru no mo ba atwi pharjak ni khna bwle. Kamini bumung mairung kwrwi hinwi pharjakmani aswk din nangya, tabuk o bisi o, o dino nang phaikha hinwi da wansok nwng nini 60 bosor kai tongo. Kamini bumung pharjakmani tini se soi mukthang nuksio hinwi da nwng wansok? Apkhai atwi ma ta. Agi to, agi bo mairung kwrwi hinwi no Birindia rok kabui mairung maima chaya wngwi no. Raja rok. Abo khe mairung kwrwi barang thon hinwi pharkla khai ta. Tini haino nangkha ta. Bo joto 12 din laikha, 12 dino norokni kami o mairung kwrwi rok da wngkha, nogo chamung nwngmung kwrwi rok da wnglaikha, bahai nini nok nukhungo ba nini nok gana gini rogo bo hai khe nukha? Mairung rok ba kwrwi no tongthai ko, moso bo kwrwi, hati somoso kwrwi, mairung kwrwi, atwi mase manung ya mang tongtha. Chini oro ba. Teibo bo bahai khe bodo tongkha hwnkhe mase manung ya dang? Wngya tong. Tei bodok. Ekhai ba tei mase wngnai. Belai ittifak. Norok khwnai mankha na mairung kwrwi kami o chwng phai sokpaijak. Aro haino hai chwng kok samani kwcharo ayangni mangpili chwng choyawi no ayangni mangpili je mairung baknani mangpili norokno phunuknai. Mangpili tisano kone ayangni mangpili phunuknani bagwi mairung bakmani mangpili phunukmani yagulo chwng haino hai mangpili nailainai kamini bororok bai kok salaimani haino hai o jorao chengsai rwjak kha. Particular Montri Mebar Kumar Jamatia tei bini nokni, bini nukhungni bwkhaktwi o jorao mairung bakjagwi tongo, mairung kwrwi kami o Tulasikor block ni bisingo khopjaknai. Nugwi mankha na khoroksa khoroksa khe bagwi tongo borok. Obo hapangni bwkhaktwi bakjakmani ya. Obo borokni particular borok nok nukhung thansa khe uansuk laiwi tini Tulasikor block, Mungiakami block, Dalbidal kami o, Dalbidal amchaio kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnyawi kamini joto lukurokno pal khe baglai tongmani mairung norok nugwi mankha na. Belai khe srai srai mangpili haste gwnangwi 21 days lockdown khlaijakmani yagulo, salba saldokni simino Tiprasarok machaya wngnani mangpili kasai phaikha. Tei bo hai kheno kwbangma amchaio mairung kwrwi, dalbidal manwi kwrwi kwrwi, som kwrwi, mwkhwtwng kwrwi, berma kwrwi, abo hai mangpilirok haste gwnangwi kasai phaimani chwng nugwi mankha. Obo hai kheno dalbidal amchaio, dalbidal organization, NGOs, dalbidal mothani bwkhaktwi, eba particular khe bo chakri khainai wngthung, chakri khaiya wngthung, sak muchungwi borok hasteni kwrwi eba jwngjalo kwchajak bororokno obo hai khe chubachu khlaimani mangpili norok nugwi mankha na. Tini bo haino hai Tellamura, Mungiakami block, tei obo hai khe Tulasikor block ni bisingo khopjaknai Lobar Bagan kami, tei oro Mairung Kwrwi kami o haino hai bakjagwi tongo o jora o kamini joto lukurokno mairung. Nukha na norok Montri Mebar Kumar Jamatia bini sak baithang tei bini logisong, bini bwkhaktwi borokni sak baithang yak bai khe kamini lukurokno mairung bakjak tongmani mangpili. Tei obo hai kheno borokni khugo norok khwnai mankha na bwskangni jorarogo bo obo hai biyalo kwlaijak lukurokni mangpilirok borokni bwskango phaikha hwnkha khe borok bwskangni jora bo kok rwjak. Obo hai khe lukurokno jeswk mansak biyalo kwchajak lukurokno borok help khainai hwnwi. Norok nugwi mankha na khoroksa khoroksa khe takari kuplung mairung yapharwi tongmani. Wngya hwnphano o jaga o 5 kg rok eba 5 kg ni kwbang phano wngwi mano. Ang haino hai mangpili tisanai no koinai chwng haino hai lukurok bai kok sanai chaitoknai kamini lukurok bai thaya thaini swnglainai saimanlainai belai khe ittiphak chwng tini o jora o phai sok paijak, Tulasikor block ni Mairung Kwrwi kami o. Norok nugwi mankha na khoroksa khoroksa bachajak. Ang khoroksa chakra bai kok sanai, bumung tamo wngkha? Narendra Debbarma. Norokni kami to Mairung Kwrwi kami hinwi chwng khwnai mankha. Tangwi Mairung Kwrwi kami pharjakha nwng saida mano? Abo Mairung Kwrwi pharjakma kha gi brinja rok mai chana phai phu. Hwnkhe o buma bupha khai kamo thanglai phu. Hwnkhe mai chanai sa khe Mairung Kwrwi hinwi sai rw kha ta. Atwngwi Mairung Kwrwi pharjak. Tini nang phaikha abo mukthango bahai ma tong? Ta khai kon nang tong kha. Norokni kami ni bai simi mili ma hai wng tong kha ta. Hai o 12 dino ma chaya ma nwngya mairung kwrwi rogo dang kha nong kami. Baksa maso, baksa maso ya je rang puisa kwrwi khe ba masa ya apting tong kha ta. Ang teibo lukurok bai kok sanai yang kwbangma chakra chakrajwk song bachajak, Khoroksa bai kok sanai, bwrwi rok bai khoroksa kok sasino. Bumung tamo nanani? Ani khe Lasini Debbarma. Sabo sabo tong nogo? Ani sat jona tongo. Baba burasa ani eberno osol. Bahai khe chalai sa agi rokom? Ma, ang bol wa phali ma se chai tong jao. Phaina phidi ani nok nukhung bo. Iko uro no, omna ba. 12 din noro boddo tongwi tongkha Tripura, tai joto Bharat borso se boddo bahai khe chalai tongkha norok wa rok phalwi manliya na. Aboni bagwi no chwng mase mani yang tong jao. Ano khai ani baba ba koi ma rinai. Ani buha burasa bo osol nogo pom pom, ang bo randi. Gang tang phai chajana ba. Mai nai nok bwskango thangdi, ang haino hai khoroksa bukhukjwk bai. Norokni kami to mairung kwrwi kami hinwi chwng khnakha. Tini mairung kwrwi wngwi no Montri Mebar Kumar Jamatia borokni nok nukhungni bagwi, borokni nok nukhungni bwkhaktwi norokno mairung rwnani phaikha. Sorkarni boya, borokni family ni wngwi se. Bahai ma tongo, bahai khe yapharjak. Omo kaham no hinwi ma hinkha chwngbo moni bangwi khai hinwi kha. Ang haino hai yango khoroksa bukhuk tongo. Bahai 12 dino bahai khe katikha nwng khe nogo som kwrwi, berma kwrwi, mairung kwrwi, mwkhwtwng kwrwi abo hai rok da? Amtwi hai rok wngkha chwng masa ya sung tongkha som mosorok, som mosor berma masa ya tongkha dai to mairok. Bwswk poribar tong nwng? Chini nogo poribar khai to bango. Aswk to kaiya, 70-80 to borok kana. Jotono samung tanai, tangwi chanai mang da nong kana? Jotono samung tang chanai mang ta. Chini kami bo kha. Atwng ta. Tini mairung magana bahai khe manwi bahai ma tong? Magana man khe bo kisa hi ni samung bo wngkoi man ta. Bwkha kiya tongthokma hai wng ta. Belai belai khe hambai. Bwrwichwk rok bai kok samani logi logi, bwrwichwk ya phano ang khoroksa hamjwk bai kok sanani chaitoknai, bumung kisa sai mano. Ani bumung khe Swarnalekha. Bahai 12 dino bahai khe katikha, jorao som kwrwi, berma kwrwi, mwkhwtwng kwrwi, mairung kwrwi, abo hai din rok. Abo to kosto mosto khe laikha. Mane hai phano iko mane kebo ba samung rok maya wngwi mairung mai khe pai maya bazar rok choliya wngwi tongo, omo hai rok tei hin aboni bagwi kosto wnglai tongjajakha ta jotono. Bwswk poribar tong nini kami o? Chini oro 100 poribar rok se laiya bwle, tabuk kwtal kwtal kaijaknai rok bo tongbaio, iko obo hai rok ta. Norokni kami ni bumung to mairung kwrwi kami, hwnkhe mairung kwrwi wngwi no tini obo hai khe norok line bachai ma tongkha. Wansogwi da naiman norok kokni kok talsa swkang rogo, 1-2 mas swkang rogo obo hai khe mairung kwrwini bagwi line bachana nangano, masa ma nwnglai wngano, haste gwnangwi chacharana nangano hinwi norokni kamini bumung bai tini tabukni je tongkhor tongmung miliwi phaikha bahai ma tong? Abo to ta khai to kaham no chwng ma tongo, obo hai rok khe chwngno chuba phaimani bagwi. Hwnkhe chwngbo swkang rok obo hai rok wngani hinwi chwngbo wansugwi manya ta kebo. Hwnkhe tini eko sir chwng chwngno obo hai khe chuba phaima bagwi mane motamuti chwngbo tongthokjakha ta obo hai khe. Belai belai khe hambai norok srai srai khwnai mankha na, khoroksa chakra bo bai bo ang kok sanani chaitoknai. Bwswk rok umor wngkha na dada? Ani 70 wngkha na. Bwswk o kami norokni abo kwcham kami, norokni dadu, norokni ma pha ni sai swkang teibo da abo kami kwcham? Kami kwcham no chini mo ko. Chwng iko mo bo mase man yang lai tongmai kha ta chini mo bo mairung bukur wngkha chini mo para ba. Yang iko bo kwrwi khe ta da ration bo. Iko mo twi joma chwng tongkha kha khai. Kami ni bumung le tangwi kami kwrwi hinwi aswk bosor nwng sakha je norokni dadu ni chuchu song amalo no bo kami ni bumung pharjakha, kami songchajakha hinwi. A jora no mairung kwrwi kami hinwi pharjakha. Tini mairung kwrwi wngwi norok line bachajak bahai ma tongo. Nang phaimani a din. Kaham no wngkha, chwng motwi khai kom charik ja paikha ta norok bo. Abo hai din no laikha nogo mairung kwrwi o 12 din no berma kwrwi, alu kwrwi, mwkhwtwng kwrwi. Wngkha ba bo aokhai thik no. Chwng abe som moso kwrwi wngkoi khe dokan bo thangmaya hwnkhe rang bo kwrwi hwnkhe chwng tamo khai chajana ba. Belai belai khe hambai, mangpili tisainai bo konai tei bo lukurok phai tonglaimani mangpili norokno phunuknai. Only on Chini Khorangni mangpili o. Borok koktwma manwi tabuk phai tongo mairung bagu hwnwi. Khwnai mankha o jaga o, mairung kwrwi kami o wngya hwnphano 100 families kasa kasi rok oro nok nukhung tongo hwnwi. Jotono tangwi chanai mang, samung tangkhe se chanai abo hai nok nukhung mang. Aboni bagwi borok o jorao samung kwrwi eba samung ma tangyani bagwi nokni ma ongkhoryani bagwi tini obo hai khe jwngjal o kwchalaijak. Jorao mairung kwrwi, jorao som kwrwi, jorao thok kwrwi, jorao mwkhwtwng kwrwi rok wngna, jorao rang kwrwi, tang hwnkhe samung kwrwi hwnkhe rang kwrwi. Abo hai, abo hai, abo hai patimung borok belai jwngjalo kwchalaijak nugwi mankha na yango. Montri Mebar Kumar Jamatia tei bini family ni bwkhaktwi tini Tulasikor, Mungia Kami, tei Dalbidal block amchai, Dalbidal village rogo amchaini biyalo kwlaijak Tiprasa rokno chubanani bagwi tini swkangwi phaimani bagwi. Obo hai kheno borokni khuktwi tini kobongmung narwkmani bo norok khwnai mankha na. Haste gwnangwi eba amchai gwnangwi chini Tiprasa rok obo hai kheno kwbangma amchaio ma chaya ma nwngya jwngjalo kwchalaijak. Eba o jorao biyalo belai khe din lainani, sal lainani belai kutuk wngwi tonglaio. Obo hai kheno phaisok bai khe norok yango nugwi mankha na. Awar twi phainai rok borok bai bo mankha hwnkhe ang kok khe thaini sanani chaitoknai bumung tamo tei. Obo Lokhi. 12 din laikha bondo to, lockdown to. 12 din no bahai mairung kwrwi rok, berma kwrwi, som kwrwi, rang puisa kwrwi abo hai din rok. Kwrwi khe ego sar kun hanchi kwrwi hin mano mairung khe korokon choya dorap ta. Hati haba rok hai machaya rok mang kunu kwrwi rok ta. Tamo, tamo khlai agi khe bahai khe chalai norok, labar bagan da na haja thangwi jasa, samung tangwi jasa, bwtwi khe cha? Iko rubber na mani rubber bo iskira rok paijali hwnkhe kunu income kwrwi wngkha ta ta. Iskira rok bo painai kwrwi kha hwnkhe kunu kwrwi kha ta. O iskira bai sima chai tongmani. Hwnkhe buini kamla mankhe ba khaio. Male hwnkhe ba khai maliya ta. Obo hai biyal jorao mairung magana manwi kisa phano bwtwi hai ma tong, tongthok kha, rwnairokno bobo hai khe nwng. Kaham no. Tamo sanai rwnai rok? Iya, roi ko chwng kaham no hino ta. Chingke to rubber bagan rok kwrwi wa bol phal chajao. Chwng khai, je. Nwng o kamini da na hamjak phainai da? Iko ang oro kaisa hamjak phaio. Ani bwsai khe oro ni ta. Bo kamini hamjak phaimani? Ang Tulasikor ni. O kamini bumung to chwng khwnai mankha mairung kwrwi hwnwi. Tini mairung kwrwini bagwi norok line o bachanani nangkha. Lachi thung, lachiya thung, chanani bagwi, kwthang tongnani bagwi chwng line rogo ma bachalaio. Mairung rok kwrwini bagwi ba kwrwi hinwi ma sao. Bahai ma tong kamini bumung bai tini soi patimung obo thansa mili laikha. Milikha, abole. Wansuk da mano agi obo hai khe mili bai. Wansuk, wansuk mano. Nanani bumung khe tamo wngkha? Ani mung khe Dosuda. Bahai o 12 din no bahai khe kati kha, mairung kwrwi rok da wngkha? Chwng bwrwi borok rok ba ahai ta, chaphang chaphang ta, kwnwi tonglai mani, bwsa kai pai kha ta. Ani hamjwk rok tamo rok. Da ati khe chai tongo ta. Tei bo bondo din logwi tong kha hwnkhe bo bahai khe, bo bahai osubida wng? Kwrwi rok khai tongnai ta, haino hai buini sai rok sansa bo kisa kusa mano hai tongnai ta. Norok srai srai khwnai mankha na, mairung kwrwi kami abo bumung bai eba borokni soi tongmung bai, borokni salbrumni samung bai belai milijak, belai kosol. Nugwi mankha na tini chwng o jorao phai sokpaijak Tulasikor block ni bising khopjaknai mairung kwrwi kami amchaio. O kami o wngya hwnphano 100 families borok jotono samung tang chanai mang. Lockdown ni bagwi borok samung tangwi manliya, nokni ongkhor manliya, hatio thangwi manliya, nangmani manwi khwnwi pai manliya. Norok nugwi mankha na borokni kami yang uyang gana gini rok phalnok kwrwi, hati kwrwi, main road bai belai hakchalni bagwi borok teibo jwngjalo kwchak khna hwnwi chwng uansogo. Tei oboni bagwino tini obo Montri Mebar Kumar Jamatia tei bini family ni bwkhaktwi magwnang lukurokno mairung baknani uansukmung norok nugwi mankha na. Belai kha kotorni samung. Bwskangni jora rogo borok jeswk mansak lukurokno chubanani kok rwkha. Tei obo hai kheno hasteni joto kha kaham lukurokno bo bwskangni jorao obo hai khe kwrwi nok nukhungni bororokno jwngjalo kwchajak family rokno mairung eba dal bidal relief materials bai khe chubachu khlainani bagwi kobongmung narwkmani norok nugwi mankha na. Mangpili tisanai Purabini logi ang Ranjit, Chini Khorang. Bumung tamo? Podorani. Para khe? Iko mairung kwrwi para kha, rogo tola. Bwswk mankha mairung? Iko takari thaya thaya halai ta. Bahai 12 din no tok mai masa rok, mairung kwrwi rok, berma kwrwi, alu kwrwi rok da dangkha. Iko hati rok ba toma tomi nwng tongjak kha ta te tang khamya ba. Phaija tongkhai phaija kwrwi rok thangbai yo bazar si kwrwi kha. Tamo khlaisa agi khe song tongdi. Iko. Nini kamla rok ma khai chala kha. Kamla no hai khayo. Robo thangsa phungsa tongkhai ra o aswk ta. Bahai 12 dino mairung kwrwi rok, phatisa no phatiknwi masa ma rok din rw laikha. Ma kusung sa khamle ato. Berma kwrwi rok masa o, moso kwrwi rok masa o. O mai rok bo kom hwnkhe o pungya kha pungya rok masa ta tei ta hwnya ba. Teibo din kolokma bodo obdi khe tongkhe bahai khe tongnai. Thwi samaya no. Bahai ma tonga tin magana manwi mairung. Amo bo iko bwswk chanani. Chare kwbangma anba. Tamo bumung? Lota Debbarma. Tamo khlai chalai agi rok khe? Iko ta kam kaj khai ni chata. Tak samung tangmaya rok dang tongkha bodo. Tak tam samung mana to. Kwrwi rok to. Hingke? Watwi khe tamo to robo kisa tongo, watwi kisa bai ta. Nini khe bumung tamo? Ani bumung Sai Debbarma. O 12 din laimani mairung kwrwi rok dang khana bo? Mairung kwrwi nang tongkha ta, kam maya kaj maya ba. Wa bo buphang phal maliya ba, tai tam hasina niko mwtwi rok ma tongkha ta. Phaisa masa, phaisa masa yang kha ta. Bo bahai kwrwi jora o sersa sernwi manma phano belai kotor, bahai aswk 5-6 kg tini magana mankha. Bahai ma tong? Kaham kok, kaham kok se magana masa kang khe aswk chini bo bohok. Borok to borokni bektigoto, borokni nukhung hisab twi khe yaphar phaimani, borokno bo bahai khe nwng kok kaham ba hambai rwna muchungnai? Hambai no, chini bohok kwchang kha, khe chwng bo hambai mai rwkha ta. Biswakumar. Bahai khe cha agi khe? Agi de. Tam khlai? Muting tai ko rabar kisa kisa mrawo. Mo khe mo khe rabar kisa pani kri kha. Api thai kha. Abono obosta khub kharap wng tong mo khe bo khai. 12 din laimani nogo mairung kwrwi, berma kwrwi, watwi rok nung tai ko hati rok masa ya, aro wng tong ta. Tei okra rok to do chaya phano. Obono bwkhano bujagan chwrai rok bahai khe tong. Chwrai rok abono atwi rok wng tong bai, chwrai rok bo masa ya mani yang tong bai ka twi no. Tei bo to din balok khe bahai khe chalainai. Tam, tam bodo bo tei khna bwla hla tei, tei 14 din bo bodo khna bwla hla ba. Ngap jora basi sino tei ba basi no muisu basi no. Tago bahai kwrwi jora o magana o bahai khe rwphaimani bahai ma tongkha. Abo to kaham no kamo khai kaham no kha. Rwphainai rok no tam hinwi sanai? Rwphainai rok bo kaham ta amo ba kaham ma hinai ble. Mwtwi rogo mwswk mairung 5 kg ma khe modo mori hai ble. Koi din rok chana nang nogo ba? Mode mo ani rogo sat jona, sat jona o chanai. Koi din, koi din chana mo? Tophano aswk ban magana man sa, sao rok nai tong. Abo to, abo to, atino, atino mai ta.